Buddho saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatavā pavedesi. Yo dhammaṃ te kalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tammahaṃ bhagavantaṃ sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhīṇabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Evamekañca abhipūjaneyyaṃ, vatthuttayaṃ vandayatāpi saṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, Dhammo ca desito niyyāniko vipassāniko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ bhaṇāma: Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ gāthā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhaparetā appevanāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ sattā aṭṭhārasama anantariyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ byaggese parikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, Tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramantare. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ, mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ. Evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhī kiccam vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā siro siṅghāṇikā lasikā muttaṃ khemakāraṃ gandhi dvātiṃ sākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asoci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayatteda niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayatteda sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā āsarakkhattena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Katama ca nanda ānāpānasati? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ abhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukkhasatiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā aṭṭhasati sato passassati dīghaṃ vā aṭṭhasanto dī khīṇaṃ assāmīti pajānāti, khīṇaṃ vā vassa santo khīṇaṃ vassāmīti pajānāti, rassaṃ vā assa santo rassaṃ assāmīti pajānāti, rassaṃ vā vassa santo rassaṃ vassāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, aniccānupassī assasissāmīti sikkhati, aniccānupassī passasissāmīti sikkhati, virāgānupassī assasissāmīti sikkhati, virāgānupassī passasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī assasissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati, ayaṃ vuccatānanda ānāpānasati. Buddhānussati mettā ca asubhaṃ maraṇassati. Itimā caturāsakā bhikkhū bhāveyya sīlavā ānandaviharagūṇaṃ bhayātonussaraṃ muniṃ bhāveyya buddhimā bhikkhū buddhānussatimatthito savāsane kilesesa eko sabbe nipātiya āhu suddhasantano bhojanañca satthāraho sabbakālagate dhamme sabbe sayaṃ muni sabbakālena pūjitva eko sabbaññutaṃ gato vipassanāhi vijjāhi sīlādi caraṇehi ca susamitehi sampanno gaganābhīhi nāyako samāgato subhaṇḍānaṃ āmokavacano ca sotthi vitassāmi lokassa yathā nirāvasesato anekehi guṇokehi sabbasantuttamo āhu anekehi upāyehi naradhamme dhammehi ca eko sabbassa lokassa sabbaattānussāsako pagāya ittahi ñātīnaṃ guṇānaṃ paramo nidhi paññāya ca sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu attattānaṃ parattānaṃ adhikā guṇacchetikā jayāya pāramī citvā paññāya dānamuttari uttari sabbadhammesu dayāyaññe ca uttari disā manometā vassa rūpakāyo acintayyo asādhāraṇayañce dhammakāye tathāvatati buddhānussatibhāvanā attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmakaṃ phāsitvā kāmato mettaṃ sabbasantesu bhāvaye sukhī bhāvaye niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitaṃ. vigacchantu, sukhī hontu majjhattā cāga verino. Imaṃ vikkāmamakkhedāmi sattā hontu sukhī sadā. Tato balañca dasesu cakkavāḷesu cātuno samantā cakkavāḷesu sattānantesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ. Tathā itthī bhummā ceva ariyā nariyāpi ca devā narā abyāpajjhā dasā disā sucati mettānussatibhāvanā aviññāṇasubhānibhaṃ saviññāṇasubhaṃ. Imaṃ kāyaṃ asubhato phassaṃ asubhaṃ bhāvaye yateva na santhānakkhandhehi āsayo kālakato tathā paṭikūlāni kāye me guṇapāni dvisorasā patiṭṭhaṃ abhiguṇapacchekujjaṃ kāyanissitaṃ aṭṭharohi asuciṃ tassa kāye me guṇapetiṭṭhaṃ gimhe gimheva kāyo yaṃ asuciṃ nissamuddito anto asucisampanno guṇavaccaṃ kuṭiviya asucisaṃsate niccaṃ yathā meghacattālikā nānāgiriva kulāvaso pākaccandanikā viya gandhabbutto rogabhutto vaṇṇabbutto samuccayo atiticcho vicikiccho pabinnaguṇamuppabhūti asubhānussatibhāvanā pavattati pāthuññāya kāyusaṃsatiyā kāyaṃ parūpamāya sampassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sampattā yathā sattā matā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama essati uppādeyya sahevedaṃ maraṇaṃ aggaṭaṃ sattā maraṇatthāya okāsaṃ vattako viya essati idhakaṃ anivajjataṃ sattataṃ kamanussakaṃ jīvitaṃ udayāya kataṃ suriyo viya dhāvati viccura pupura uddhavacararakkhipariṇāyaṃ tathāto variphuttassa sabbatthapi avariyo suññatanṭamamuñciti uddipute jinathāvayaṃ katheti maraṇaṃ khippaṃ kātumādhisakke katapaccayānañca vegayā bāhirajjhattupaddavā maramūlaṃ gamissāmi maramāno anukkhananti maraṇānussatibhāvanā bhāvetha caturārakkha āvajjeyya anantaramahāsaṃvegavatthūni attā atītā viriyo jāti jarābyādhi cuti apāyā atītā appattakkā vata dukkhaṃ idāni āhāragavesi dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭha pasocasayamakki ceva imaṃ vidhiṃ yo āsevati sattamattā hitābhilāsī pabūti sotthi vipulaṃ mahāparipañco seṭṭhaṃ sukhaṃ munivaravacanaṃ sukhena te namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sandā sattā hontu sukhī averā kāyo jitayo sakalo dukkhando gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sattā hontu sukhī averā kāyo jitayo sakalo dukkhando gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sattā hontu sukhī averā kāyo jitayo sakalo dukkhando gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocano saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro ni nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañca jātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Te jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharānaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā etena saccavajjena te hontu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasīlaṃ horo horo svāhāya. Buddhassa vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake bhayātīte te vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhejajjaṃ devamanussānaṃ catusaṭṭhitikaṃ rasaṃ ambilaṃ varaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadavidhi catupañcasatasahassānaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu, sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu, nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ, evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā, tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissa vijayo niṭṭhito. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke, sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Sattete devanikāyā, sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ, ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ, oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ, candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca, puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca, sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ, mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto, bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū, paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā, hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca āsūmaṅgalasuttaṃ sammajjite rāhulo vare dhammacakke parābhave devatāsmici tattha appamāya anappakanā dhammābhisamayo cetā gaṇanātho asaṅkhayoti. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemo puññe satupaṭṭhākaraṃ appakaṃ dhammūpadesaṃ anukārakānaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu pāṇahaṃ katā paṭigāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ pañcomākāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanūpanubhāvā bhūtavisesena mahiddhikā ca adissamānā manussehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Puññaphalaṃ yathā bhummimajjharājā mahāsāgare ummhe suriyasantāpe hare uddhamadhāpiyakkhā sopāga ca kesacakkhaṃ kakulārasenakaṃ pākayanti devāratimajjhe upanisippiya evaṃ citte sahaṃ satthattā yadi pīḷito kena nu kho upāyena yadi dukkhā pamuccaye vijjācaraṇasammatsaṃ saccaṃ vadassā vasayaṃ saccedantvā pamodesi ñātīnaṃ taṃ adhikāya anusaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vicintāyaṃ āgāse saccakiriyaṃ yaṃ loke duvasā sataṃ yato carāmi attānaṃ yato paṭṭhapāmi viññū nābhijānāmi sañcicca ekavāraṃ vihiṃsitā etena saccavajjena abhiṭhānāya pajjuṇṇanītiṃ gabbhasannassa yathākaṃ sokāya rattihi majjhe sokā pamuccaya sahagatā saccavajje pajjunno adhivasi yathāhaṃ niyañca puriso janena abhivassatā evarūpaṃ saccavajjam katvā viriyamuttamaṃ vassāmesi mahāmeghaṃ paccatejapālito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhiparamaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Yaṃ paccekavasavattino. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajiraṃ khettiyaṃ dhataraṭṭhā ca bhiyyaṃ nalindiraṃ arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī atthā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. ถวายพระพร Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā nibbojaṃ nibbutho. ก็ถวายพระพร แม่หมอนู่นนี่ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.